ngo soro bone trisa wuti nyombore firi bono ekene nkogenda ngene chabingo kuruseri murangu kulume nyoro no muntu kore usungi tiengori uteniniga lakini tata kitinze na bare emugete iguru ogonte bona anko nkangochi lakini omosu batio nachikuoi nawe chikuoi tima nakia bono nachikumwenya nyang'ataiyo kumuboria wamanya ng'ataiyo naki ng'aye bono maete twatagete korwana nte ng'asomba ebinto genda kae ngocha ong'oyi okorere kong'oyi ngomatebi sawa ndonye kwagenda konya taiyo tokonyora ogenda nde ngochare asa marieta inkorokwa Eric Mumanyi endo nyakanga no nyausi nkanoa ninche no mumuromo nasenka umwako muchuyo enyumba kanero nene nyumba nene embi yase sogo jakalibwa asenke kutira mwana muno nyausi asirite na wangu kwa na mangana lakini nda kwa na mengi nitwa tinyu weti kwa na mano chini wono engo kwa ne kurengana mwana usiri kwa munakote munasirite tindere kwa nutumakega machinga kibwiro paka kuikirega wono omwana oyiga itukoria ero ndibono Jumatatu Jumapili omati wengi bano bibira tambe tinda sitambu kumanya ero Jumaine itukoria lingiria Jumapili mugoroba omwana oyo orukurwa asare kibarwa ebyasare Nyamarambe okire osoro mwangina saa 7 ya butuko nebi ndari kwana munere mwangina koro goraria agasone bintu ebinyomba nje ntarama ntamanyeti wono noe ko omongino ogocha mambia ogontebia erikana omwana oyiga nabaeka kwana marieta ori marieta nkwana pata maya omwana oyiga apere munaje sasa ya butuko bintu gaiga nendo chi Nyamarambe nari ni familia y'abantu b'omwigomba bari okorwa ekera ekibinta nendo kwira munaje kumu batebaniri aije koire bintu otukongwe koira no kuikaro konyora muntu agoti taiyo nendo koira no goja ono mambi kibwa kinyikaransi tisika nyoro mwana yo tumukurwa urugoro goika nkomobori ne tarindi gwasoeta yaya injembone nindenjira mbono njire toko jere sani kore inchwangu ikaransa tura kwane ko nomo ni ora sengi tura kwana akaita firiaga akana mwai wono mwaya nende korengeria nkaba paka saa 10 naende saa 10 yeji ngumu kabano bija paka mwaye noare ocho ngumuranga peri nguikaransa mwaye penjisiko nkomurangeria inchwangu gocha odo ikaransa na de penjisikaria komo buri familia ongayere yaye family yasogete yachire ngakia gosoka tangira nitikende ngakia gosoka tangira ndi paka minu 3 ono mwere nje ngamatenga ki familia yaye mwagosa niti ngaya ntogosa nitikende kamotebiga bonaye turuchukwa sorenka turuchukanye birengererio nkomanya torenga nsaba bugegoteki achirite achite kwanyo taiyo bono mwana oyo nguru ngende tukumweresa ego ikira chinse chichi naende nkomotebiga omwana oyo ni numeri soboe kumaito aibono turuchi birengererio tuchitumukana paka sobo tuman sababu kyo koreki mugutikana akogenda mutari gochamonka basi tugakura kera twakura ekanza mocha ya mogoroba ebono ritukwiriria ringiria igoro saa 1 omwana oyiga tari chetia kuburinga kyo omwana ngakia taraso gwika chinse chibono nyomba yayo omwana oyiga nkwimuka nene paka mwaye ndimotebeti nkumuka paka mwaye nkumanya noa kumbe noa nyumba abigite chabiarai
nkumuranga abeli ito enda ya bero gendo ragi onte bya gendera endo timurare ngocha ngoso nyumba umwana umwe nyaruge yorenga nkomote byaya muntu akora njera imukie esani mubekere ndagira umwire umwana ekene pio kubeke ndagira nando gutumbuka nere paka mahatari oju kumurangeria taiguriti bono kurwa paka bono mambinga bwakirega bono mambinga bwakia ntenesika nyoro mwana utata mukokuru kwa murara ote na perinta gite na peria kuruku na perinta gite achiko konye gasi yuko agache nyumba omote mwana irende mwa kwa machegi ngana achire nyumba yebekire chabikuru imetaga tari kwanikin tari kuino nyukura tari kuitaba ngomote ya tuturumbuke daru chabu ngeno ngore muture aigorende kumukwana kom nkone kene ngonyo chabina bebekire ku nyumba munebeke ku nyumba arangiri kigitambe ngakiri natakari kubuka muchando kyo karasari basi ogutira ake umwana buyonde ombogo kenyanyo mwina ogutira mate na kiri kutura dia umwaye na nyori ngatakari kuigura oyo muganeti erora kire para ngo nani nkoiri ngwika apana nani nkura pako ngo akitirise murangu ntari kuitaba ngumu kobani dari ya iboni ndongokora inkoburi omoro kurwa etirise ya era nekare ekege kumbe ke komete kuruime kikasheka netrise nati kutago tise nso nyumba manyenge yasinya naronge tise bone ya era iyo murangu asakura rukuru muna nai kase trise iyo na nyore trise ira niri tebe kichapi kuruime nasukumetrise yake ndo jitebe kichapi ekoyoka obure waino oburanga nitrise iga ngutukulu muntu nairendega ayasoka ogenda ikiburi nditari kufunga nyumba kara ngakiri ndabe kichapi kuruime ende yane kugwanyuka kigimo nkurungo ngo soro bone trisa wuti nyumbure firi bono ekene nkogenda ingene chapi ngutukuru seri murangu kuruime nyoro no muntu kore usungi tiengoli uteniniga lakini tata kitinze nabere emugete iguru bono guikirabwe nkwirana ngosoka sika ngosogo ugitaringa osoki ukiro mugundo ninge bwekanda ngwa kubanerio kisikapo banerio ngwa kasika nebiriro byo kan ninge bwekanda abantu baranga bamaitenga ntumwa ko ngakia ka kurire wono mweri oye na kine guru murangu uyu na soko jisiko gwikira gugu kukwaye nabokurigo baje kwera nati kumuya akanyoro muntu tayo akaira nagoja wona kaira nane gaiga no ogotenga kuriga ebintu na kareta kabiko mwaye ngebintu abiko mwaye otenga nakuru omugundo ne urasegete mumuroto sinye no komone rabo kuri omugundo uno mugundo kongereza wone ngaronga de umuntu kande ngare umuntu wajinkwane cyukwana umwanu imbire ngibona bwati bibiga umugundo ye gise no yo yakore gasi yayi nene ngagire ndakwana no mugundo kurwawe umuntu rendo gukore nkwane iyo okogena mwaye ogoija mwanu otrumbukurwa ntinyi karansta kumurangi daranga yogo diriko tawo jutukwana nayo no ngwana nyukwana gweka agatirumbuko chimwaye mate ekatirumbuka nonkuru najungo ngogena ngonya nyumba ngomuranga pere soka ngoja ikaranse pinja tukwana na yangu nkomuburi ne tata familia wanga yire family ya sogete ya chite ngakie kogenda tari kuiranire mwana igora yajite akanyora ndi mugonduru korali iri nsambiri agaita ne bibigirioka tangwanete asogalioka akagenda muna agenda jena maitena na osoire muna agenda agachange sadise kana ngamanyoro ali ebiuski ngaeta saguna macho ngaroko sambobu ganga kitensa ali akona abumwaya abukona asamba akora bona nje gukona ko kuntu kwandira mwana uri kindi gionse asa Maria Pastor Ruben Marisa Nehemia
erikana oyo omwana oye ararire na oyo ominto. Omwana oyo orarire rituko ria igoro ona arenge kake bwone nimenyete isiko ntwakwana nere kanda ase epikipiki gochia Nyamarambe nere kakorwa Nyamarambe gocha ka agankwania. Kagonkwania ondebia yaya uncle ndagete kogenda ka. Bono inche nabwate mogana onde ng'a nkong'anya akare korwa ase akare gochia ka bono kagochia ka ondebia ng'a narure machengo nachete Nyamarambe bono ndagete kogenda ka uncle buna gwantebetie mbere ka. Kere ebitoki bire ebike namotebirie ng'a bere ka ase eng'encho ya okoerina kero okomenya ase na besa chitaiyo okonyora ng'a kwachakire kwangaika. Nkamotebia mbuya minyoka aya bono inche nachire nkamogenda. Naende nanyarete omonto nkamokoba gocha ka rende buna ere kawaida ya okonyora omonto okogotamia ng'a korankonya naende nkaramokonya nere nkamoikia inse anya biosi esukuru. Kankomoikia ankoira na saa 12 almost chiochi koba saa 1 ogondebia bono uncle nkangochia lakini omosubati oyo nagochia kwoi timani naki yaba bono nachia komoira nywa ng'a taiyo komoboria kwamanya ng'a taiyo naki ng'ai bono omanyete twatagete korwa ororo nantebia ng'a somba ebinto genda kae ngocha oche ong'oyi okorere ka ong'oyi nkamotebia sawa rende onye kwagenda konya taiyo tokonyora ogenda ande ngocha are. Ase omogana omweng'e igo nkamotiga nkamotebia bono ayaika na inche nkwayera narenge nkagenda nere agacha. Bono kagocha nachire bwane simenyete Kenya nabokire mambia ng'a saa 3 nari ngotebwa ng'a yaya omwana oria iga acha goita. Inki bono tinche onya kobwatia mogano nari na epikipiki igo nachaka gocha buna naikire ka naende buna nanyorire ekene ng'a goitire ase efamily yaito gento ekekonya nkeiyo mbianya koba korende bono ekero nkorigereria nkeri ng'a ense siaikeire omochando ochake koba omonene na mono gati ya abasubati na echinyomo chiabo na abagaka babo chiagerire chiaretire emechando ekero okorigereria ng'a neri igo okoamba korora ng'a babere gati yabo omochando norenge ororo oyio tarerete omorembe buya ekiagera okong'anya kwabo gocha ka na okomomisi kwaye gotamonyora baike ka gwachangiire mono goikera omwana oyo aroche bono kenga ng'a twarwete tochi korigia bono nkoirana tore naki nkoirana inche bieka okorengereria kwa omonto korende togosabera nkeye Nyasaye konye oboremu naende Nyasaye akonye nkeye na ekenyoro eke ekegima na gusii yaito ng'a naete ebasa koigwekana abanto baito banyore ogosemi bamanye ng'a obogima bokoremereriwa nonye na ekero abanto bare ase echinyomo gose ase ing'ana rinde rionsi rigocha rigeni. Bono togosaba enke Nyasaye eremi naye ebeke chinguru ekero ere ase ring'ana eri rikong'u ribwate ribera rinene. Aika na ominto inche omomo omokogoti naende nkometi ng'a omwana oyo aperi onye para omboke na epikipiki naro na amasike nabwate bono nkometi ng'aki ng'iki kiabere ekebe eke Nyasaye igoro nakorete namokorete oyo okorete Nyasaye tigamoragerere inche na omwana oyo nasigete amasika naende nduya ndusigere amo nere na ng'ina ndusigere amo nere inche tindi bocha aye na omonto iga etwara ominto turabamura babere enyoka eyemo ekoimerani ere bwane nyomwabere enyoka eyemo nyagosira inche mweso onde gebe barabu kamarani na epikipiki agande ng'a ribere yango riberi ngokorini ndiokoba are omonto ocha ochia iga nkarora nkamoti ng'a omwana ogende esabari engiya bono nakore omwana one gaki amang'ana aya nakora igo timbwate amang'ana amabe. Basi na inche nabo nakoire ribaga eri iga koa ekenyoro eke iga pore ritang'ani ase amarieta ane inche ngoku Charles nyagagi na oiboka chinde oyo omwabo Joyce. Omwana oyo nyagosira na omoigwane kabisa ritang'ani endagire ring'ana eri iga ntebe na pore ase eng'encho ya ekenyoro ase eng'encho ya ekeranyi eke ande gekoroberia na birecha nero korenta amang'ana anga buna aya iga korwa ase chifamilia anene mono ndatebe na ring'ana eri iga ase ekegori egeke nabo nagocha goteba na
ring'ana bari gokoreka ase ekegori egeke na ase ekegori ekenene. Ekero obwamate bwaborire, na ekero tokorigereria ekero ring'ana eri rigocha iga, obwanchani obo ekero bwaborire ase chinyomba, noo rigocha riabera. Bono inki nagocha gochangiera, nagocha goteba ng'a abaminto onye omorembe oborire ase chifamiri, tiga twacha amo ase eng'encho ya okorenta omorembe. Nabo okonyora ng'a ase egati ya abanto bamenyete babere, nabo okonyora omorembe oborire aroro. Rika nde tokobogoria echukumu ya ogoita, mbuya kwarigia oyo omino ogokwanera ase eng'encho ya ogokoremia na gokwaa ring'ana riragokonye ase eng'encho ya obogima. Naende inchiche egento kende, omoigwa one naro oyo omwabo oyo ore omonene, ogokumogire. Rituko ria igoro botuko, iga ng'akerete esimi, ekero nararire, okonyora esimi egonchichera ogontebia uncle nonyugete nari ng'a ogokwana, nkamotebia ninkoigwete omoigwa one. Bono ring'ana ndikarenka ase eng'encho ndare, ntagete ngotome mpaka aroro, ogende omite na efamiri eywo mogambe ring'ana eria orose morikonye. Amaene omwana oria akagamba nere ore na obororo obonene ntagete kobatebia amate, omwana oria mogire nagambete nere ore na obororo obotambe. Bono buna bwaki mambia, ntaragenda korigia cousin yaye oyo toreke nere iga ngochia are gokwana, erinde ng'ake nonye chindugu chiane, abwo bare abang'ina rome omwana oyo iga osira, rinachire goisibia ebabu erinde nchikorora noo tomenyete amo na omoigwa oyo one naende. Geoffrey, bono ekero rinachire ebabu nkorwa koisibia, naenda naumera esimi egoaka, nachia kobwata naende nanyoa na omwana omogire okong'akera, ontebia uncle nakorigirie egeka, namotebia yaya igo narenge are na esimi. Ontebia bono amang'ana aye nagotebetia botuko, omwana oria okorire ki, oeng'entire. Na inche korwa abwo, amaene nabo natwara naincha ebirengereri ebitambe ase eng'encho gosiria omoigwa one, ande oyo orenge omuya, ong'anchete, nabo are gocha aria nka kare na epikipiki tari kobogera ande goika abogere mwane, anywe echae, nantebia mang'ana abere na inche motebia mang'ana abere aerinde aonchoke. Lakini rende otiekire kogenda, koreng'ana buna abaminto bakwanire na ase eng'encho ya obwanchani bwagerire nse chinde oywo oyo bamaete komo, konya achire batairanete nere gocha ase enka, ndatebe ng'a ande ogochora achorete, achorete ogochora gotari okuya nkang'aniri achete, atebia nonye na abaibori baye kanga mbamoete ring'ana ria obosemia, erinde tachi goeka ore obogima. Ande riria ise nkang'aniri ise riria achiete nkangamotebia yaya noo onde iga, amaene ninde na obororo, kanga ande namokwanerete erinde anyare koba gakomokonya. Ase obweng'e, nabo nagocha goteba ng'a tiga Nyasaye, tosabere Nyasaye enka eye iga, Nyasaye abe amo na barabwo, abakonye chingaki echi iga bare na obokong'u, na obororo obonge, kobua mono, na ekero enyanga yaye egenderete gochia kobangwa, ebangwe na abanyakero bagochia gotenenera, enyare koba gekobangeka buya, erinde enyare koba gekoba enyanga eye ere engiya, kobua mono nagocha gosaba mokoyo one, ring'ana eri iga, nabo ande torarigerie totebe ng'a ande nse chinde na omwana oyo iga na omong'ina oye ogera, intwe mwanyabanto nabo twarigene na omong'ina oye, lakini ekero nkoririgereria korwa are koreng'ana na omwana oria mogire buna ntebeti, ndirwete are sana, erirwete are richangire korwa are, ande na ase eng'encho omwana oyo iga atiekire kogenda atatotebi, lakini oria nantebeti ng'a ring'ana eri iga ndirwete ase atambe, richangire riarentire amakweri aya. Inche nabo nagocha goteba nyuma, amang'ana aya kaerire, toche toirane gocha toikaranse, erinde mokoyo one ring'ana eri iga torikwane buya, egekogera nakwana ring'ana eri bwango iga ngwachete mokoyo one aria nka, ogantebia ng'a rioma naende rema egate. Igo nabo ndatebe ng'a rioma neri na inche ngakoa obosemi nkagotebia yaya tiga kogenda are, irana ase ekenyoro baria bagambete ring'ana eri iga, naende moikaranse, egekogera ngakoboria mwarigambete naye inki bakwanete, ndiki chibesa nkore iga ABCD, nkagotebia bono genda erinde mokwane na barabwo egekogera mbachacheti bakarora ng'a ase oboyo bwarenge. Neri nabo nagocha goteba ng'a amang'ana aya baada koera, toche toikaranse, torigereri buya, egekogera abana bande mbare aroro, abwo totatageti naende bachie gokora egento kenge buna ekio, erinde amasikani anyare koba gakororekana ase efamilia naye, egekogera korwa omwana ominto choice achete iga, nabo aremereretie, naende yagerire kwarokirwe omonto,
omwana omogire okorire emirimo ase eng'encho yokobeka abana abamo na kobasomia, erinde enyomba yabo nere eche gwatoreka. Nabo nagocha gosaba mokoyo one obwatisi omwana omogire, erinde enka eye iga enyara koba kegotenena pamoja na eamate ekero moramo, tiga Nyasaye abaseseni. Sirori nyambane, kore ekenyoro kia mwanyaro, inche na uncle ya omwana oyo osira. Egento ndatebia ekegori eke nkeri ng'a, tiga tobe tokoremereria ekero okomo bogocha, togoekeseria ase amagoko aito, gogoita. Ekogera serikali nekanete, ogoita na ekebe, na Nyasaye nakanete. Oyo omonto ogoita onye komobwakana katakonyora. Igo nki nagotebia ekegori eke ng'a, tobe togocha amo na abaibori, twacha amo, twarosa magoso aria twagamba twaigwanana, twatiga amang'ana amange. Igo nki natebia mosubati ominto ng'a tiga toremereria, obomo bwabeire, bono togonyara komoreta abe moyo, nkeri ng'a tiga toremereria, toche amo tokwane ase amagoso are, toteberere ase obwororo, egere abana bakore ki abatigeire, bamenye na omorembe. Mbuya moreso gokontegera. ekare ensa moja esitima nkwokia isiko omosubati oyo tosinyire komanya gobeka esitima inche yaani nage natunga ekerogo nyomba bono naria obokumo boke iga natua chinyeni connect yaani obokumo obo mbeke buna motigeri nkari obokumo obo kamatebia mbe nachi gwachire obokumo borare kanse noragere kari obokumo obo nari chinyeni echi narigetie rinagu narigetie nkabeka riko nasaba na emboga iga nkabeka na enyanya nkabeka na amaguta yagera amanya oti gesiri omong'ina igoro amanya oti baba inche obo ndinde koragera aye obokumo kari nobwao bono nobwane ape nanye nkoraga enyomba kera engaki nkabaa emeturi 5 chimaata ase enyomba arigete enyomba eyo 5 ebiani kobiani ng'aki ng'ang'ani korwakani chimaata abwo gesonso gacha koinana emeturi 3 nkamwakaira akeba chikoria yaani naite bwango yaani nkamwoa oyomo akaira bono nabo agenya gocha onsuomia nyomba ng'aba atari goikara motebia gaki tonya gokora ebitina nyoko togosoa kwani kwabasiko emi nabo gosuomia inche tintindi gotacha nakanire engoma egwa aperi bono mosubati gokwa mwanko nere naki akoretebwa akababo kacha ng'ai yang'anire ebinto agachia na ebibu na epikipiki akabeka enyomba aria naraire nse aria riko epiki naye eraire nse aria riko ng'a inche nachia korwa nse narwa esabari ase nabwatire epikipiki iga nkogendia nachia korosia nanyota rinka ebinto bongi pi oire pi chisuguri chianga pi ochore kera egento oire pi bono ng'anchire ase nkia nkorigereria ng'akomenta gesonso abwo amenya yakombete nyomba ntiga nkore ki ndente rende gende nanyoria ebesa nabirobia ng'a nkogora ebituma ntwara onsi abwo esonso twara chinyingi nachia egesieri naende chire abwo tomanyoti ng'a yaya tomanyoti ng'a yaya okwara omoito nse iga ya buri kese epikipiki ense ime okorara ogoeti gotana moito otebwati egetamba mwanere igoro epikipiki ere yasoire epikipiki agasoira ekori epikipiki ekarara riko iga ande gesieri bono inche riko gambete gesieri gesieri nkorogera bono ngamatebia abe kwabeire bobe inche naye nabwachire tigara buya bono aye abe inchimanyete egento ngokora nabo agenya kondebia inchimanyete egento ngokora abe taunya nkwana ebinto tata ninchikwaete nkwango tige ntane gokora nontindeke abe ninchi ngokorageria naba endagera mokari mogecha endagera mokeigota omwana oyo inche namwarikera rika namoa esuguria rua namoa ebituma gwasitinga ngachia etinga bweya emasini nkabarentera obosi ngasi nkabarentera emeturi 2 abwe mwagene ataramanya etinga rende tigana etinga yaywo nsi obosi ndente nkamarentera bono chinyeni ntamari kwa inche naye nkoria chinyeni nabarigeria kabichi nabaa narigeria kabichi ase nkoria nabaa bariera nabo chinyeni ekereti ng'a abe rikwang'ite nakure abe ngwatike ndakure ng'ai ng'orantindike inche abe nakorende abe ngokwang'a omoke nengare gwakwete yaani namara kamobwate ende eye enyomba yange igare enyangi eyare ase chikago enyomba ng'inete aria ekare saa 7 okare epara ekamara kamobwate ende iga iga yaani enyomba eye ya obonyanki rika nagachete ya obonyanki ma saa 7 ng'inete aria nerika ntariang'e kamorusia egetanda tugama nsa nkamobwata namobwata nkamogata amagoro aya iga bwata bwatika amagoro ya egetanda akabwata nkobobwata eng'encho eywo nkamwaka ende eye ng'a pa tugama gikore iga
Mtu ngakora ga gwate bokong. Aku na kurenje. Kiwa nkon ku bien we. Ka gi ba je pa. Ka ka mara ngakora nkenya giri. Gani ya mara. Wana kintekyo. Na ngina tama dikende. Nani ngakuna ya wenza we ekira mugaso. Tama dikende ngini kumatebya. Mwana wa benamu na makonye. Ante baba gwankonyire kanyoko akolo batumwani gotumire chiguru okokoryo ajejeje tuama kamwaka kamanyega magwankanye nyasunga chiguru watu kitana ko gasire na gote asali tinakuri ono kero kindi baba iri umone ryakote bingiye kwarangete atari kaba iburi baya ngiye karwe kaba iburi baya kero kindi mutana amujana to jire no ban tisinga lu mukiri tari go pan tisinga tari acha go pan tisinga mukiri bana ngabaswa asati ngaba utenga twese kwa tari temwa yu ngare pori aja ntego kwa wani ya tinga ba kwan ba ga mbene kom je ba ga mu lu mga pe yu no orenti di emi chandi muting ntoni nya kwa nu wina bung mate wina ba ru nya ko na ba ru ngoro na ba ri eki ga ni mi tinga ko ga sia yu ka ta na acha wari kwa nya nenke te wa ti ma ne ma ko ira ni ga eki ne gi ba bu ni abi ateba ega kwa muswa tenta mukwanya na msana ngenda kuma ngenda kyansi ngena gwata kuma rinda ngwate ndage ngwata kuma ya ne je sina kitani sukuru ikamo ne sukuru abana bae yankena so mera ka ko ninga isaka ai ke ne secondary ali nyabonye secondary ali duto sali we sukuru yenge gocha yari kiesin kyata ugotegwana kwabo na sengencho atari ko kwani mungino ngambali ko kwani kwam ati kibani ngabani ya mwangete bali kupana nere nabere umusena akorere megane menge nategerera inchira abantu bamino bakwanira mahatari nategerera umongina mamumino nakwanire nategerera mukuyiro natebire ekere gintu buneke kegokoreka goika engane bororo ekogera na igure ba mungina nakwana ringa sichigo sentato mwabo osema mwabo engane yo tari wanjo tuyibekire burunge ngikire nani ngikyagera to mumuro yagita nagyagera umwana na mutabi kurasu kake ono njitinde rikubisa engane yani abantu nabane umwana nere yo namanyinga matangani mutangione mugumore turubwata abantu bamuro babe lakini abunjitinde ko pakwa pana nabana bo bonsi namba begetenga kabamo nagokonye ni mwakonya ni birenga biribiro ebironge ono umwana oyo ngino muyuri indete ko soti kati ekero umwana ige yabete umujando yodigito chikoba najite agachaga atagosambe nyumba enyumba ya inomate mwane atakusambe nyumba nona ringi no mwane nyaruka omokogoti mwana yigobona kerata ko awa ginto babu namangana aye yendagira bona tungu kwana na ya mwana oyo ache kujusambe nyumba kaje kusambe nyumba jongo mate tata mindi byoko mbubo tika mana mbube tirimbo kendugu ngo kwana tore mate ono ebirangu bya Tanzania ngaitu wading agacha gata kusambe nyumba bakubune ndagira aya kusambe nyumba yaya muswati wa tata kitu mwanaba mbata tata kitu muswati oyo oyo muhabele igo mongino tata kitu mukumu muroyo tamutagite umwana yekaranza komenye igoro ya iyo yana munengese ono na kwanenga ne apele
Kusama enyomba wetere kuru y'omukungu okutegwa n'okutei wanje nkamutebi mang'ana munayo kunya kwana mbuge aye ndokora ayeremeria abantu ng'emba igetanya abantu n'abana mwensi aye ndokora niki tegerera mwana wali na matuka make enyomba itanye mwana nkabwata amaji nkalimia kamwaga amaji y'omuro y'okarimu muro y'munurima amang'ana y'abantu bagasonge bagaika abange abantu bakanga bateyaya andake ndioro china dirabiribe na muntu ndarasokora igikisi kibe ngaseria abantu bakagenda ngatigara rende mami bugaki umwana w'okuru no arabaka bone yachitebone goikira agatia mare yachitega toka so asali y'omukungu ande malaria ye umwana oye ngakiona kunya kurwarega yayo umwana oyega muri nyagitari oyi ni ngo kwana ba muri nyagitari nkabari kibasiana bwate nkamwa muchire kan nyagitari wana kaina nyagitari ga akaira no gocha enama kabere eno nyagitari ne bakonza jusa enenkuru au nyagitari wana sabari akabere no atache baira nteira ntiacha musacha igweka kairana bagenda musacha igweka kairana gatikararia musacha akore agaje mwana yona agache gweka pakanka ogochoso nyumba okobonga ibintu byonsi okoge muswati uyu mumura okobonga ibintu byonsi okoge okogenda agwase bamente Nyamarambe matuka koitabira tatu nkuburi umwana oyo ngakibona agendeka nkoimuka njibuka ya pan pakamanyuso mwana nakorete asale nkaimuka nkangamo chengari machengo enko nkonyote ngonga nyakete ngaje umuntu machenga chante yaya ochire Nyamarambe ngoika Nyamarambe nganyote te one sabadi ya gatatu nalinjite nkamonyoraria Nyamarambe stage ni pipi mustatu ngakia no inda nyakitali nachite nyakitali naika ya no nyendiga ninduarite tinda igubia njirende nkarwa nkagwa mario ngakore nkaira nkamote bitata rengeri biya ira nanka tika kunya kugenda kene nyutu kwaso mara yora ira nanka basi ngakore nkacha wono mwana yakiteka ikira abana muisonde nganere samatari umwana uyu samu tumapiri botuko umuntu ngaki aperinacha ikintu bagwetanira n'umungina ninki mumuru wa beri ikintu bagwetanira n'umungina wa ninki kibakubuna umungina bona araye bakuna mwabari atinya manyite inere sikorenga no bubungu bwa doi munamburuche kurugucha singina ikintu ngiro umungina aliamba gukwana iguru y'oburemo gende kinga kikere iguru y'oburemo ya oburimo gisabana banembaro kereti bonsi kiru umwana umuraba ibara batano nawe nati oburemo aperi iyo mugondo nawe usinate makoni oburemo umugondo nakoni site amusore nebirake achitaka kore akarusha mabati nyumba iri bara n'umukumate akarusha mabati nyumba ingegera musu bakore byasa aho ni bakore byasa banyuki bose bakore byasa amabati konyagurire gusena yanga amabati yaye konyagurire sarasini abikire nyumba agakire wana mabati asokyonsi akawoni aya akachaga kondisa umugondo ngamundo ngagimo kondisa yayo umugondo oyo kibesa mntagete nyuko byasa ngamado umuntu ngayo kondisa ngayo mujukuru ngayo mujukuragira umugondo nukore nyutige mujukuru mamuragire nene kwakore ukonya mabati na nyumba tuwaga turagaje enyumba kwati kuwaga okore okurwa umwachi masararia mwasomino ikona makosa ikona onetia mabati agakondisya oburemo kibese kingi akikorerete bese jioni njitindo chindako yachitenge ni biashara ojokorera ibiashara gwe Nyamarambe umuntu naroteba aringa kibese njiri chiepikipiki kyomonyene konyatara akana abwata amadini gendeka noke manyite kibese jiyo ya chiria kwanaria oine chamage ribona Nyamaramba eria chirito bono igo oina chichatara akana chira chitinkoma igonto teba ndinga kibese chigaga chitubigete bubi chikagera chikamoe ebirengererio bona roti monti maniti timai onyo gatumigete buba tingoma
aye mukwana kugamba ing'ana rinde gati yabo omorugi oye no naperi gose baetane origambe ng'a yatwetanire iga ng'aki bana gwetana yaya mbanya gwetana ekene pi no baramo mbanya gwetana bono oyere nkire ndagotamera onye mbana gwetana omosubati bono ege bachi Nyamarambe aigasa bachwire agatamera ku Nyamarambe atimaiti ente bakabunete gekokonyotaria okay eri omong'ina agoteba ng'a omonto ogerete omwana oyo yaku nabaiburi nki eke mogakorete omong'ina aria akwana binenchiti narenga taeresa gari naki kiateba maata ari nataka nkobori ng'ora igo ng'aki igateba ng'aki omwana ono onyosirete abanto bachangirete nabaiburi nki eke mogakorete inche kuchangia nkoiyo ase inche yaya omwana oyo noboro bwamochete inche ntakamanyeti omong'ina akang'esa yaya omwana oyo naiwe okogoro akamonyegeria ing'ana amara atumete akairana nene inche ndiba story ende okay buya mono nobwate kende naende twatakire komanya bono inche egento naoria okwana neke inwe nabarari mwakore buya munabare mwachire enka ya matanga enka yane egento inche ndaganie nomorembe ase enka omorembe ase enka na mang'ana ng'atokete korwa ase abanto ase omong'ina oyo ase omong'ina oyo nase ng'ina nabisa timbiseti naeresa nsa bono nabere igo asante buya mono tumeshukuru ira na matorora abageni twachire gocha tukore aya asante mancho morigereria obosongo vibes wategereire kwaigure buna amang'ana akwanirwe onye gwategerera omoko narari okwana oteba ng'a eng'ana nere iga ebwenderete korwari gwatechi konyora abana bande kaka nakorire chistori amatuko kende yonsi kegokoreka buna ekeiga ekeine nkero ororo gekogera ande oranyore ng'a chibesa echi agakondiseti oboremo chibesa echi bagachiete bakaonia amabati oranyore gatiere na omong'ina onde narochiete akaria na amadeni ababwate ya epigipigi okorora ng'a ebirengererio bikamoita ageita na riswari tokweboria lakini buna gwategereire omogano aye bweka omonyene nabo okomachikorora ng'a ekeini kiaye kiogoita nkire kieke buna baeresire bonsi gocha nabo okobaba omwabo mama omwabo tata omwabo aba chiango chiaye buna baeresire I hope kwanyorire esababu egerete omongwano yachete kwerusia obogima twakwana isikari ng'aki kaka kero omochando otokire buna efamily yegambe timogotiga ebina bia pile up ekiagera nigo bikoreta obororo naende biareta ogweita buna okoiga korwa chinsemo echi iga chia Nyamarambe moretane nguru Rogers kaka Sungura nyasaye oyo.